eich busnes? Wel, sefydlwyd yn busnes gyda'n fam 41 o flynyddoedd yn ôl, a fi wedi cymryd drosto ers rhyw 8 mlynedd. Ond cyn hynny, oedd e'n siop ffotograffydd enwog o'r enw DC Harris, a mae luniau fe yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Beth nath i chi cymryd y busnes drosto? Wel, oedd yn fam yn golygu ymddeol. Ar y pryd, o'n i wedi bod yn gweithio peth yn y siop, ond o'n i wedi bod yn dysgu hefyd. Felly, o'n i jyst moyn bach o change, a o'n i wedi cael yn codi lan yn y busnes. Felly, nes i penderfynu cymryd y siop drosto. Pam bod siop yn bwysig i Llandeilo? Mae'n bwysig iawn i gadw'r gymuned y dre yn fyw, a hefyd fel busnesau ni'n cefnogi lot o elusennau, felly mae hwnna'n bwysig iawn. Hefyd o ran yr iaith, mae'n bwysig bod pobl sy'n dod i'r dre yn gweld bod ni'n defnyddio'r iaith o ddydd i ddydd yn naturiol. A mae nifer fawr o siopwyr yn Llandeilo, iaith cyntaf nhw yw'r Gymraeg. I ni'n cael lot o twristiaid, felly maen nhw'n gweld bod Llandeilo'n llawn bwrlwm a llawn cymdeithas. Felly mae'n bwysig fi'n credu cael y siopau yn Llandeilo'n annibynnol hefyd. Ble ydych chi'n gweld eich busnes mewn 10 mlynedd? Fi'n gobeithio mewn 10 mlynedd bydd y Stryd Fawr yn Llandeilo yn brysur iawn. I ni wedi gweld lot o newidiadau ers Covid, ond fi yn credu bod y stryd yn digon cryf i ddenu mwy o ymwelwyr i Llandeilo. A'r cwestiwn ola, ble ydych chi'n rhagweld Llandeilo mewn 100 mlynedd? Wel, fi'n gobeithio bydd Llandeilo yn llawn siopau annibynnol, achos mae hwnna'n unigryw i Llandeilo, a mae hwnna'n rhywbeth bydden ni'n licio i barhau. Gobeithio bydd y iaith Gymraeg dal mor gryf a beth yw ar hyn o bryd, achos fi'n gwybod hwnna'n bwysig i ni. A felly gobeithio gewn ni bypass, achos fi'n gwybod hwnna'n gwneud yr profiad o siopa Llandeilo yn mwy pleserus. Diolch yn fawr iawn am siarad gyda fi. Croeso, diolch i ti.